Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wahdahu wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Nasrun min Allah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin wa biqawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khair la'allakum Sadaqallahul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Ar-Rahman Ar-Rahim, Tuhan yang pemurah lagi maha penyayang. Moga-moga senantiasa kita semua dalam lindungannya dan juga senantiasa mendapat rahmat, dapat hidayah, inayah, dapat juga kesehatan, bulan yang penuh dengan keberkatan. Alhamdulillah kita sudah sampai kepada bulan yang kita tunggu-tunggu. Mudah-mudahan kita dapat meneruskan hidup dengan takwa. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga kita semua mendapat syafaat beliau pada hari yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yang dikasihi tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, ahli-ahli jawatan kuasa surau, bapak-bapak, ibu-ibu, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, haji-haji, hajjah-hajjah, anak-anak kami sekalian, pada malam yang mulia ini bersama seperti biasa tazkirah, sama kita ulang-ulang kaji. Sudah pasti kita sudah mendapat kesempatan atau ruang, peluang untuk kita beribadah, mencari rahmat, mencari maghfirah, mencari itqum minan nar sebelum
sebelum datangnya Ramadan, Tuan Imam bahkan kita semua memohon, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Tuhan kami, berilah kepada kami keberkatan bulan Rajab dan bulan Sya'ban, sampaikanlah kami pada bulan Ramadan. Inilah yang kita mohon. Walaupun kadang-kadang kita tak mohon, tapi Allah Subhanahu wa taala dah kabulkan dah. Kita sudah berada di bulan Ramadan yang kita minta-minta, yang kita pohon. Oleh sebab itu, jangan kita sia-siakan bulan ini. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bersyukurlah kita disediakan tempat kita untuk kita duduk dalam majlis ilmu. Ini peluang untuk kita mencari ilmu. Oleh sebab itu, salah satu yang perlu kita lazimkan atau kekalkan dalam majlis ilmu. Majlis yang dikasihi junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diridhai Allah Subhanahu wa taala. Majlis mencari ilmu banyak kelebihan. Saya pada malam yang mulia ini ulang-ulang kaji. Saya yakin ibu-ibu, bapak-bapak, tuan-tuan semua yang nak disampaikan ini sudah tahu dah lama tahu. Tapi tak salah. Salah satu tadi yang perlu kita lazimkan dalam majlis ilmu. Lazimkan dalam majlis ilmu. Kalaulah di bulan Ramadan ini setiap malam ada tazkirah. Sekarang ini macam-macam tazkirah. Ada kuliah, kalau malam ini tazkirah disebut, ada kuliah subuh, ada kuliah zuhur, ada kuliah duha pun ada, kuliah maghrib ada, banyak kuliah. Juga itu semua mengingatkan kita. Mudah-mudahan kadang-kadang kita ini lupa, Melayu mudah lupa ya. Jadi diingatkan, datang tuan-tuan guru kita mengingatkan kita apa salahnya. Pada malam yang mulia bukan panjang masanya. Kalau diminta pun 1 jam tak boleh. Tak dibagi. Paling lama setengah jam, itu pun kadang-kadang tak lulus. Kalau saya dari Kampung Nahoda, dari pukul 6 subuh sampai sini tadi sudah pukul 7.20. Jadi dalam perjalanan saja dah berapa lama. Bahkan kalau ceramah 10 menit 15 tak boleh dengar ya. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bukan lama. Mendapat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala mungkin dalam 15 menit. Paling lama 20 menit. Jadi salah satu tadi, lazimkan dalam majlis ilmu. Sebab sudah pasti dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dijelaskan, man salaka tariqan yatlubuhu bi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Tuan-tuan kalau ditanya, macam mana nak cepat masuk surga? Semua jawab, nak cepat. Bukan mudah cepat masuk surga. Ada yang lambat, ada yang dilambat-lambatkan. Tapi ada jaminan cepat masuk surga dalam hadis tadi. Man salaka tariqan, sesiapa yang berjalan akan satu jalan, yatlubuhu bi ilman, tujuan mencari ilmu, cari ilmu, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, Allah akan permudahkan masuk ke dalam surga.
barangkali mungkin tidak akan banyak pertanyaan nak masuk surga, atau mungkin ada laluan shortcut masuk ke dalam surga. Itu dalam ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi tidak mustahil bagi Allah, mudah. Kun faya. Semua dah tahu dah. Kalau dulu-dulu itu ditepuk itu kun fayakun. Tuan-tuan yang dikasihi yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, itu salah satu kelebihan. Kalau dalam ayat suci Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan tentang kelebihan orang yang berilmu tadi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang berilmu. Darajat, beberapa darjat. Bukan satu darjah, bermakna kita dah meningkat. Kalau selama ini kita darjah 1, 2, 3, ini sudah darajat. Jam'u min darjah, kalimatnya jamak daripada darjatin. Tapi kita tak dapat menjelaskan berapa darjah di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, hanya dalam ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu, tuan-tuan yang dikasihi yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, itu tadi salah satunya kelebihan duduk dalam majlis ilmu. Sudah pasti jika kita duduk dalam majlis ilmu, semua untung, tak ada rugi. Untung. Tak kira duduknya, duduk bersila, duduk tak bersila, duduk yang mengantuk, tak mengantuk, semua Allah bagi upah, ujurah, Allah bagi untung. Tak ada ruginya. Yang rugi yang tak duduk dalam majlis ini. Malaikat kenal. Ini yang kita harapkan jika kita dicabut ruhnya oleh malaikat Israel. Malaikat bahkan turun dari langit menyambut ruh kita. Bahkan ada persiapan di langit, sebab dia kenal kita. Dia kenal dalam majlis ilmu, dia kenal di surau, dia kenal di masjid, majlis zikrullah. Tuan-tuan yang dikasihi yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, itu salah satunya tadi. Yang kedua, tetapkan solat. Kalau dalam kita biasa kalau tetapkan solat, solat tahajud, solat tahajud. Tapi sebenarnya bukan hanya solat tahajud, banyakkan melaksanakan ibadah solat. Dalam ayat yang saya bacakan tadi di surah Al-Hajj, tuan-tuan rujuk dalam Al-Quran surah Al-Hajj ayat 77. Ayat tadi yang saya bacakan walaupun pendek, tetapi salah satu dari ayat sajadah yang kita disuruh untuk bersujud, sujud sajadah, sujud tilawah boleh. Sujud kerana membaca ayat sajadah, kita disuruh untuk bersujud tadi. Kemudian dalam sujudnya, ayat ini kita sujud, dalam sujudnya kita baca Allahumma zidni laka khusyu'a. Sebab tuntutan ayat tadi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, irka'u wasjudu, rukuklah dan sujudlah kamu. Allah Subhanahu wa ta'ala perintahkan jika disebut rukuk dan sujud sudah pasti solat, ibadah sembahyang. Oleh sebab itu selain daripada ibadah sembahyang, kita tak boleh rukuk dan sujud. Maksudnya tak boleh rukuk menghadap orang, tak boleh sampai sujud menghadap orang. Tetapi menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala dituntut supaya kita rukuk dan sujud banyak-banyak. Rukuk kepada Allah, sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Memuliakan yang hina, menghinakan yang mulia. Tuan-tuan bayangkan kalau kita sujud, biasanya yang
yang kalau kita berjalan kepala ini tetap di atas. Sudah pasti kepala di atas. Kalau bos mesti di atas, kepala di atas. Tapi bila masanya yang selama ini kepala ini senantiasa di atas, pada ketika kita sujud, kepala yang dia menganggap kepala menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala mesti sujud, menghinakan yang mulia, memuliakan yang hina. Kalau selama ini umpamanya punggung kita sudah pasti tak pernah di atas kepala, tetapi pada ketika kita sujud, pada ketika itu kepala di bawah, punggung di atas, bukan pada muka. Memang begitulah realitinya, itulah kenyataannya. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu jika kita diperintahkan untuk bersujud dan rukuk tadi, beribadah dengan beribadah tadi, solat tadi, tentulah kita memerlukan solat yang khusyuk. Kita mohon ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma zidni laka khusyu'a. Ya Allah, berikanlah kepadaku menghadapmu dalam keadaan khusyuk. Sudah pasti fawailul lil musallin, celakalah bagi orang-orang yang solat, alladzina hum an salatihim sahun, yang solatnya lalai. Kita tingkatkan, ini latihan untuk kita. Oleh sebab itu datangnya Ramadan untuk melatih kita, mentarbiah kita, mendidik kita. Salah satunya ibadah solat. Bukan selalu datang ini, hanya setahun sekali, bukan selalu datang. Kemudian bukan lama solat tarawih ini, kita 8 rakaat agak-agak berapa menit? Mungkin lebih kurang 20 menit. 20 menit. Satu malam 20 menit. Kalau dulu-dulu di kampung-kampung 20 rakaat, yang imamnya pula lain bunyinya, betul. Kemudian ada nyamuk lagi, kipas jangan harap dulu-dulu, gelap lagi, macam-macam dulu-dulu. Sekarang apa kurangnya? Suara imamnya alhamdulillah merdu, kalau panjang pun dibacanya masih tahan lagi, bilal-bilalnya semangat-semangat. Kalau panas ada apa namanya? Ada kipas, kamu ibu ada aircon, apa lagi kurangnya? Lepas sholat tarawih nanti ada minuman. Semua dulu-dulu jangan harap ada minuman. Tak ada. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tadi kita tingkatkan amalan kita tadi, suruhan dalam ayat tadi, irka'u wasjudu. Lalu kita memohon ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kita khusyuk dalam ibadah sembahyang tadi. Jadi bukan hanya ibadah solat kita memohon ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya khusyuk. Dalam ayat tadi sambungnya, wa'budu rabbakum, sembahlah Tuhan kamu, beribadahlah kamu, ibadah yang khusyuk. Bukan hanya solat ibadah. Banyak ibadah yang kita lakukan lebih-lebih di bulan Ramadan ini. Khusyuk, hadirkan hati. Kalau kita baca Al-Quran tanpa khusyuk, agak-agak macam mana? Lagi bulan Ramadan ini, baris atas jadi baris bawah, yang dengung tak dengung, yang panjang tak panjang. Itu orang yang tak khusyuk. Oleh sebab itu tadi kita memerlukan khusyuk supaya kita dapat di ujung ayat tadi, la'allakum tuflihun tadi. Kalau tidak, kita tadi rugi, wail. Oleh sebab itu dalam ayat lain, wa aflahal mu'minun,
berjayalah orang-orang yang beriman, alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Bapak-bapak memang boleh sambung-sambung ayat, mungkin dah habis dah ini ya. Itu yang seronoknya ini, pantai dalam ini. Sedikit baca ayat boleh sambung. Jadi khashi'un itulah orang-orang yang aflah, orang yang paling berjaya. Qad aflah ini bukan setakat berjaya, paling berjaya. Kalau belajar ilmu nahwu ini sigat mubalaghah, aflah, sangat berjaya. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita habiskan ayat ini dah lebih 15 menit ya. Jadi dalam ayat tadi yang pertama Allah Subhanahu wa taala tadi perintahkan sembahyanglah kamu. Kemudian